Jadi mulai teman itu hatta, mulai teman yang dihita. Jadi di sonka gokonin na si pemau jojo selusan. Jadi di naro tutu gokon do jojo ni kaktu tonga ni punguan malau pademas. Jadi ima tu dina majalo perbagason ima yana kota do permenta sian joron itu hatta marito na posonai. Jadi lasrone KKI kami be siap punguan malau malbore pademas tong dodo wala seroha. Jadi la serohai di zona dong do di batupa siap tong punguata tusuk sedia be ba siap kita de la tuhita las marohan yakang di dalam majalo sate. Di zona situ tumadonon cititi sikopan na gulang parauna tuk sosoni pe na terpatupan dia punguata setu hatta ma namanggohi pasu-pasu. Iya matutu. Jope pakate nomo sing pasak mamo setu punguan malau Medan sekitarna. Satabi godang ma di punguan Las Niroha perjolo madok mauliate hita tua mata perdingan bahasa marlas Niroha hita diari naulina dengkanon naung tabba tutu di malau bilang-bilang ni rumah tangga jamalo sian hami kota Medan rumah dison torop sopika hami nauda jadi perjolo dohonoku diang kinami dohot diang kibur pengantin selamat menempuh hidup baru dah anggosian hami abangmu abang udam kanarong di kota Medan masa sila studu roh nami alai holanon si pangidon nami di arena perpudion di parumah tangkaon agak rawat do jadi adong go saya ada si paingotok kuangki tuo nama rumah tangkaon dangarong na tamat nama sekolah ada dong tamat, nama rumah tangga dan harus tamat. Tetap belajar, belajar dan belajar. Kedua, rendahkan ekspektasi, harapan. Ya, unang saya dibuat kau di pikiranmu, harapanmu tuang kiborwon, bersibolono, tersongone. Kita harus bisa kawin ini berumah tangga untuk menutupi kekurangan dari pasangan kita, bukan mencari kelebihan. Imajo singotoku, dah. Jadi adong dosa ada hata molo di nama rumah tangga undungai non ada katanya begini karena ini sangat berbahaya ini ya aku menikahimu bersimbolon karena cantik kau wajahmu glowing masih ramping tapi sudah tua pasti nggak begitu lagi ya hati-hati adik nang di nang bersimbolo beda beriban ayaw tu pun bersibolo daw itu sorokon dah jadi ngope wangi kok kesongan iro unang iber kok ganteng sonari aduh sogok matu ade nah alai pakailah kata meskipun terjadi apapun yang terjadi meskipun ganteng meskipun kurang uangnya anggo hoang malau tetap bero hakku nomor saya do dia ate boiro kan anggi mau lihat mah nang dinang muda mau lihat menang muda taba-taba mau umur muda taba Las Niroha hatta anggosian hamin ang muda holat tangiang dohot Las Niroha do sanggia ma di pungata di Malau wakati kemaihut bertaba-taba kasih Las Niroha dah nang soni do nang kahatan ni paso-paso nang pinasah tuang kiniba ba say saw ma pasaw to mata ma amata nomor 2 bata sian punguan kota Medan adong do di Patupa ima songon anggaran dasar anggaran rumah tangga tupak sian kota Medan adong donang pengganti ini papan bunga ucapan selamat berbahagia alai di hepek koma ate olo di hepek koma gudangnya 200.000 mepe nang pola hataon gudang nang pala pujion jadi soal hidup ni tua-tua mak si titi masih gopa golang-golang na parahuna tung soni penaboy Medan debatama namangkohi pasu-pasu. Wah, adong kope tapeta amang. Pas be. Parmusik nami. Las rohana nami. Adong didok putih.
napurani dairin na yato kiboru toba ibibi daina itolona tabona Gabi mo. neng berlasih roha kami baijo godang si boru toba Gabi no. Apa? Gadis Melayu dengan motor dengan goyang malam seksi dah sayang, aduh gembira sayang, dua dan muda bergoyang-goyang. Gadis Melayu dengan motor Makarade mah Puan Parna, Puan Parna makarade mah. Puan Parna, Puan Parna Nung silungan ng Puan Parna makarade mah SKM Pasay Tauluan. Bawa lagu dos sayang atau selendang, kita menangis sayang sambil berdekat, tangan melantai Kali naik di Jawa dibagi doa kita Puan Parna arta kusema sekitarna. Kumaina pernah kapak sama rantara kita. Gadis Melayu dengan Silung Puan Parna non makarade mah SKM Pasay Tauluan. dengan goyang Bagi doa Puan Parna pahit sawu sautik Puan Parna pahit sawu sautik. sayang, dua dan muda bergoyang-goyang. Puan Parna arta kusema sekitarna. Goyang berusik bodoh. Aku kata dona sida sian samodo. Ala hati meoto magurban, la sonino pertagani Puan Parna arta kusema sekitarna. Asa makarade mah eta. Nung silungan ng Puan Parna makarade mah Puan SKM Pasay Tauluan. Sonino partivo la visa. Mari Puan Parna. Waktu abang begitu si borong-borong datang hujan ke abang keraskan. Juga abang terheran-heran sebab abang belum pernah kesana untuk datang tulang marga Badau. Harta rokok kami jalan, diajaknya aku ke rumah dia, makan daging kuku dengan sayur kol. Sayur kol, sayur kol, makan daging kuku dengan sayur kol. Sayur kol, sayur kol, makan daging kuku dengan sayur kol. Sayur kol, sayur kol, makan daging kuku dengan sayur kol. Sayur kol. Horas. Udah di Horas, horas. Puji dan syukur kita ucapkan kepada Allah Bapa yang Maha Kuasa. Jadi itu Hamisian Puan Parna Kusema Parna. Oke, Mak. Oke. Neng Pasal Tonanggar Dasar dan mengucapkan selamat atas kesuksesan itu mengantarkan kedua satu boru kami satu bere kan gitu ke
gereja suci diberkati pernikahannya. Dan kepada kedua mempelai perempuan, bere kami dan itu kami, kata-kata dari pendeta jauh lebih bagus untuk diingat, ya. Kata-kata Tuhan itu yang panduan yang paling bagus. Tidak ada perkawinan yang karam kalau kita di jalan Tuhan kita Yesus Kristus. Jadi di Botonami, di keluarga besar, kami Rosian Pungon Parna, wala pasahat angkara dasar to do piharona missionary, anon roda pihami dilas ni rohatta pasahato nakaholong nami, tu bere nami, tu guru nami, di Botonami. Itu dah. Asong ni mah pengantar tu hatta masuk hita di permusik nami kamu musik nobar tuharoro nami si Raja Parna. Ban, cacai ban. Gabungan Manurung Bolu Beria Jadi mulai tema di Tuhan, mulai tema nang dihita saluhuna di jasa dario di labas di roha kita itu kami roh siap punguan manurung boru bere daerah Maridal di litua sekitarra molo tung songonope parronami itu las maroham dina pasahaton anggaran dasar siap punguata ba walgasu sadia itu narap do hita patupahon. Jadi tu sehat nama itu tujuan narion saya ditambahi Tuhan aka pasu-pasu itu. Jadi dia mau pengantin selamat menempuh hidup baru. Jadi di dalam rumah tangga harus percaya dan yakin kepada Tuhan. Serahkanlah rumah tangga kalian kepada Tuhan, menjalankan apa kata Tuhan. Karena kalau kata-kata nasihat sudah cukup banyak, mulai dari gereja sampai di Wisma ini.
Itu semua benar, harus kalian jalankan itu supaya bisa rumah tangga yang berbahagia dan langgeng ke depannya. Jadi kami itu napa satu orang karena dasar balas merohani itu tung songo sedia penon anggaran dasar pasak nami balas merohani itu. Dah siap kita pula tu itu dah. Jadi terbaik dongan apa? Jadi dia mau musik nami ngalau pasat orang karena dasar nami kami tu musik baik ma laguna kasihnya seperti sungai. Gabi noli gabi horas. Iya, parjolo mulai tema tapa satu mata nomor 2 di batari bagasa tikyon. Lumobi di botonami di son. Itu las rohanami suri anggota STM Satahi Sahuluan. Dia kereta ni punguat tapi nang dia katangiang. Dan siap punguata. Totong boy marlas ni rohaita. Isok kabirosian STM nungain di nama kalason ima. Berenami son naung merumah tangga. Jadi tu ibotonami posrohanami itu saya itu sehat nama itu ku tu gajang nama muda itu dah. Ya, buat mereka Mironi. Ya. Memang selama ini udah lama nggak jumpa kita. Akan tetapi sama dengan pepatah asam di gunung, ikan di laut bertemu dalam kuali. Hamuna maison, hoi seberang habe calonmu beburuan nungain di Sumatera. Alani pos rohanami, songon na pinasaat niya magpadita nak kiningan. Sisada sa ulo mahamu tujulan narion, gabi rumah tangga nadenggan, gabi rumah tangga siti ruon, jala pos ni roha. Ingot tamu nak kiningan, akapuda na pinasahat ni padita dihuriai. Jala pos rohanami di bagasa tikyon,
molopena hamuna borhat tutano perserahan totong ditang yang nami saluhna anggota STM Satai Sauluan Pasarono saidera moti tu hatta mahamuna mulak tu tano perserahani jala totong bertangiak kami saluhna asa dia ke perdalanan di ngulu lumobi di hamuna nama buka rumah tangga na baru irok na tua-tua irok na tua-tua si jolo-jolo tubuh lalak tubuh sikoro di dolok ni purbatua pangiduan nami mertang yang tua mata nomor tua di bata di pudian nyarion duk saya ulaonon asimatong rohani amat nomor tua di bata dapotan akka papagana lobak kamuna diakka di tano perserahani jala tubuh nana tubuh boru dong amuna ma saurma tua matutu diakka naulina denggan nauk pinasahat ni akka na tua-tua nabak kahulongi damang lumobian dong asianak kahula-hulata pos rohanami asa gajang barita gabe gajang barita horas asimatong rohani mata nomor 2 di bata saluhutna di tano perserahani si gajang umur jalo totong diramoti Tuhan mahamuna di tano perserahani asa sasa di solusari botia di dulu di 300 sahat liling mahita mangulu sahat batu perhorasan sahat manang tubang gabian matutu jadi masalah sian STM tadi boto nabi dison sesuai dengan anggaran dasar ngamar si boto kita itu boleh untuk sogod dia bendong balgado uli las marohani boto kuate dah itu dah Masuk bikin tos-tosan bayar dengan piring kantung ikat tanda kasih dengan
Horas. Dia mataraja na tasuripada na liat nololo na makaholong yami. Ati adong kope. Na sa targora hami ng madala kami radido hami amang inang. Mula tema. Jadi mula tema dohono nami itu hamma mataraja na tasuripada saluhu na. Iraja ni dong tubuh nami, raja ni boru bere babere pariban nami. Raja dong sahuta doho punguan na hutok kami saluna. Doho dia kahorong niya kanaboy na sugari hami saluna. Di na makolong hami na mga aliyan na kapangurupiyon. Di poda dia uli, poda na rin gato hami asuh to boron. Asa dohonon nami amang daktar balos hami kanoli na rin ka na hujalo hami di partikyanon. Sa setuan di Batama jalo marlipat ni gada. Marhiteho na kapasu-pasu na uli pasu-pasu na rin gan. Di hari-hari ni pardalang ulutta di dia pehita maringanan. Atong dohonon nami artia mulan ni hari si pahadua mamulan ni bulan. Di Batama tong mamasu-masu hita sa luhuna. Jala Tuhan Yesus Kristus na mangiring-iring lakamuna di dia behamu na maringanan. Asa saha ni sulu masa tu botel satu di garas. Saha mahita na uli na rin kasulu na rapak tu parasa mahita rapak nak tu banggabian. Sidok buti mahami sa kasuhuton. Jadi di kakak ala nang omak natapapu mutupak sian na makaholong hita raja do ngatubu raja bor do sahuta punguan raja kahula-hula do akan opartusi. Asa tapadolo ma dibuat parometa mamuhay ni parhok saripiana. Ope jopuk matulu hali paromen. Batu katung ni anak kon. Godang-godang buat unang berekko si matuami. Molo hepeng unak palay berekko. Godang do hepeng nion si matomot. Buat mak ba. Tuluhan sahali godang jopu unang otik may birho. Isod do piao pabelam. Aba hamang otik ni. Tabay otik ni. Ama ba majo ano pa duaon. Dia do katung mo anak ko. Ba. Go buat paromen nang mabirho. Unang berko si matuam. Ba mo se, go mak mo se. Sa tubo ngulu-ngulu, buat salina. Godang bay. Kopol katong niya ama. Bay. Ang goon napatuluhon non asa tubo ngulu-ngulu diha muna dua ate. Go bay. Asa boy manuhor tipi na balgay buat godang. Godang buat ba? Bay. Godang ba? Iya, oi mah. Oleh bak bama. Hirahir dul mana tu hita bama. Bama nang. Gabe mah horas mate. Jadi omaka si pama tu hapiakan nak.
dengan dibasahi bersimbolo. Asik. Mana bersimbolo tepuk tangan. Dengan dibasahi rahasia barang dia ini kotor karena
Jadi terhubung adong lagu titipan. Kata juga tuh. Bodo marita hamang
Horas, horas, horas baru kita. Jadi mulai tema di babana mari dipakateno. Jopen itu tung sada pintu kepakai tahun nanti sudah mana petanu. Jope di abang kita di hotu di pena mengasih sada atas tadi tanam romat dulu. Yaitu sada beres kepakaro untuk itu sada dipakai tahun. Sudah mahita dapat anu jope pasangan ma tu abang petani mulai tema. Jadi mulai tema di Tuhan tah mulai tema dihita saluhuna song-song meni dihita dia kana marah-marah mulai tema dia kahamu kahanggiku tidak udah potong di 2 ton asa doon kuma song duduk ada dua duduk di situ gandeng duduk di Pangelingan horas matok kita nama doa tubuh marsiring-ringan sahat dua ka dauli sahat tunadingkan dua ka kinari pada dulutan ope hujalo mapakateno dong di pajalo hamu kami sian kita nawar hamaranggi nalau mangalusi sisi sukunni raja nehululanta raja subbolo ting bolo tu manong dia orang pasang no raja yang kadung tubuh takasi takka masuk bentuk dulu hujalo ma 12 roha jadi song-song ni mah di hamuna panearan nami kok mahamu di budinami aja asa tapaho perma asa sikok dia kaulota di partikiano song-song ni mah di hamu amang boru do dari babere nami kok mahamu di habiran nami akaraja namang boru kok dodo nami do na dua papa do didik pengusahaan hamu do raja do tubuh dengan nami marsukut hamu do boru nami pangulayan ope asa urupi hamon no ya kapas kopor do gula-gula mu partikiano marada sama kamu Ready maham. Gabe mak song-song ni dihamu pariban nami raja ni pariban tanggo tunggal ni hirang tabole na marpariban law to kita marsi beta-beta mulak sanonar marsi goitan saat tu jauh marsi peringan neng makatay mahita tu raja ni hula-hula tarajai si polon marado sa mo pariban buha sahat mahita ay di paribak kurkino pariban na mangala boru rumahorko ngay dia pariban gabi horas ma pariban sadahat mahita ima sa pos rakko pariban gabe mak song-song ni madihamu raja no wasauta nami raja nami sada boru hita naung pihak kapuri aka parmargota di partikiano dosorhat si sada hasuto do hita boyo rajai nama ni siwa dosorhat rajai mama ni se gabe horas ma mulai tema song-song ni madihamu raja ni hula-hula nami saduk na raja nami mulai manisi manungku matu rajai tarsingot ni si pakan manaski di badia dia tutulan tak tomato madono dia mahatana dia mandorna tarsingot si pakan masa sedih dan tulang banggawi apa rasa mau lihat ba amang boru ada orang suku kami agak penggabian parporasani setakas di penggabian setakas di parporasani upa perhatami bajolo sokong pinggat pangalusi tu hamu ati amang boru gabe tu lah sektor lasrohani amang boru nami pangalusi setakas masahan amang boru dikisah asang dia betong sahat akan nauli sahat akan naringgani apun di hamu namang boru nami tujuan ni adio berhenti na persona ibagas joroi lasrohanani amang boru yana laus kitikyon dinong kamu banggar nenek nebo paham amang boru nami dan nami jadi hopar tutus unang tahata itu tu dia ka ari-ari nang salpu di sinamo ni boru nami gabe tu lah gabe isido horbona isido masna isido udana do puna ipasada meya de manggoro gabe sirap rabbe pinungu saluhuna 25 juta rupiah jalala harus ditikyoma pasahatuan de manggoro nami manggohi na horanggoki las marohanami di siya manggoro nunga pitu lili nami pawali jugian nami nunga uli ni pinami adong hamu margamalau pangalualuan ni boru nami ipe bang boru pasahat tamuma manggohi na horang goki
Jadi mau lihat mama amang boru. Gabe matulang gabe. Ada orang sohu pasahat akka pasu-pasu ani tu hamu namang boru nami. Gabe tulang gabe. Pasahat majolo tu akang boru ate. Jadi ido akang dison nunga hujalo sinamuk ni buruta manggohi na huranggohi gudang na Rp1 naik las maroha mekang pakemon tunda dinggan asim mau tusira tongki mau tugula persaulihun dainang mak di sini jadi ope asa adur haduka ma tanggo tumogulobu adorat titima tanggo tumogu horbo nang saur madua mahamu mang boru nami patugu-tugu pahopu saha matong tunini saha tu namarnono matutu asa emeni sitab badua do perlinggoman di siboro amat tadi batado si lehut dua horas masa luhutna di parorot matutu langsung songoni ma di boru nami do hotela nami dinong menjalo pasu-pasu perbagasun nasida asa tubuan malaklak tubuh sikoru di dulu ni purbatua tubuh anak tubuh boru manasida dongan nasida mai sahat tuna saur madua matutu asa balintang mapagabi tumudal hosita doan ari ni hamuna margamalau na marhahamaranggi do gabi huida hamido hamu totong marsi paolo matutu asa sahat masolu tinugu tu portean ni tigaras nunga saat hujalo hami sinamuk di boru nami nagodangi liling mahita mangulu sahat matu panggabian sahat matu parhoras asa sahat nauli na dinggania mang boru pasahat tamu ma panggurgurine gabe ma terus hela nami aku ipakam bersida dado nya kami ali perlu do tong patat dahonomu raja warga rumah horbodo raja nami tujulu mahita asa tapasahat cepat nama nuk karita oke lima buah maju jadi emang parmusik nami neng rumah kami mendapatkan hahanami ima tulang ni hela nami beda mang ma godang naho partisi narohaku bapak nami di sunum majo kupasahata makataho ido bapak dus marohata mau lihat mak jadi mau lihat mak di Tuhan nang sohusukun ngahuboto anggo marga ni tulang ni hela nami ngahuboto ala sahuta do hami jadi di habuna hahanami tulang ni hela nami lunga tung masailas rohanami di tikion tumpe boru dia alap bereta tong doi boru mu memang sisada boru do hita te sisada anak sisada boru do hita di boruta laos dilapisi mamusia di tikion laos bereta do tong mangalap boruta jadi mau lihat ma di Tuhan di tikion rodo hami mendapat tok kamuna hahanami tulang nihela nami asa angkiat rak martangiak kita tu Tuhani manangiakon di helata doho boruta asang giat nasida gabi rumah tangga si bualas ni roha di tonga-tonga ni keluarga besar malau songoninang si bolon dohot rumah horbo jadi hahaduli merhiti ulau sedarion la musikok ma parhaha marang jontai
Molo adong ulau di nabarutta di ibotota, molo hami di jolo, hamu ma dipudi. Molo hamu di jolo, hami ma dipudi. Ido tadana nasi sada buru hita tutu di borun taong, laus tari dia doi naking di nahupasahat tami, sian upasuhuti tu hamu saotik hahaduli. Jala laus ditikyomma, Roma hami lahupasahatton. Gudang doh jalo hami sinamuk ni buruntai. Jadi tikion molutung songonope na bui terpasahat tami tu hamuna. Tadani nasi sada buru hita. Lasma rohamuna. Asa tiniti manatipo pagolang-golang pangarahuna otik sosadia. Sinamuk ni buruntai nahu pasahat tami tu hamu hahanami. Lasma rohamuna. Jadi pasahat makang tu hahata. Baik. Iya. Jadi pasahat tami matuhamu hanami asara mama budai rak mama masuh hita di helat tadoho berunta sahab matuhamu amang. Molia tema dihita saluhutna. Marhite ulaunot tutu marhahaduli mahamutuhami. Alangge partuturonon angki duli mudohami. Moliate madlihita moliate matarlumo binang dihuita naboy hita marpungo diari nauli di bulan nading ganon ima disiala nong majalo pamasu-masuon ima berenami nagabe helamo borumu nagabe borutta dihamu ang gaduli ang giduli nami memang lang disukuk kamu. Memang hoddo marga nami ditonahon inang naihinan marga rumah horbo. Inong ido manonahon dang bapak na hinan. Inat tadok. Jadi mulyate madihita mamulyate manang itu hatta. Hinorhon ni sehingga matutudi hita namara para siduli. Asa tong hita hujulan neron sisada urdut sisada tahi dinako manang suluhotta. Bolo hamu tutu dijolo hami ma dipudi bolo hami dipudi hamu ma dijolo alani i di hamu ang gidoli nami marga sipulod doho sude rombongan di bagasat diari nauli di bulan nading ganon Roma hamu mandapotok kami tulang ni ima berenami ima nagabe helamuna asa songon nedok ni na dua-dua asa tongtong mahita marsia minaminan hot hita marsi tukul-tukulan tuari akka nanay roh dison rohamo pasahaton songon sinamo nagudangi ima sinamo ni burunta mulyate ma alani sidohonon nami matuhamuna saluhutna marga si bulun asa bago don na namarhalto dulu do yang do namar robian horas mahamiat tong tulang nama jalo sinamo nagodagi sudah mahita di parorot Tuhan jadi dihamu ina dohonon nami masongon hata di si dua-dua asa ador hati kimenna tugu-tugu ni lopo ador hati kimadu-tugu ni nang sorma dua mahak muatong payung mahopo sahat hunamar nini sahat hunamar baliga papagabi tumudal hosita doan arit tama namar hamarangi ay ngadengga kita marsi paulolo somoni madihamu jadi diho bere ho bere adong hatani si dua namandok harangan ni si dulang menna haduan ni rengge horas ko hamil sa tulang udok sudena tulang mo lam songoni mahamu bere do ibe bere nami sa sudi sokot nedo ni ima ang biduli nami nak kiningan ho pen na jaboy ho marbulang-bulang tungise pe alap boboru lak boru silebat pe tong do boru ni tulang apalagi boru nami dia lapo dah jadi burju-burju maho tu boru nami Jesuang songoni manangan hoboru nang pe boru si bolok ko bolo di jebun nami boru rumah horbo doho de itu dah molo adong akan nahurang lobi di keluarga muna udang terus mengalualu ho si bolo tuhami doho roda nanda jonok do bagas nami di lubuk pakam molo tumpe di deli tua ho
tang pola sajom roho tu si nang mengalu-aluda songani masih dohonon nami dihamuna dua ba dinggama binahamu keluarga muna asagadi keluarga si tiruon na ulo mangihut jala si utono kamu hujuluan ni arion songoni mas yang hami tulang ni bere nami ima hela muna mau lihat ya mak amang namalo nami asa marsi jalaga majolo hami dohot hahanami ditikyo bama amang gondang nahom partusi